Buen día, mi nombre es Farina Castro y el día de hoy les voy a presentar sobre la situación problema de Providencia, Alta Cocina. Bueno, para comenzar, pues Providencia se encuentra en Guadalajara, Jalisco. Su función es brindar un servicio de alimentos frescos y económicos con preparación en su unidad de producción. Todo esto se engloba en México actualmente. Ahora, como se muestra en pantalla, podemos ver los estados financieros, que ese nos ayuda a percibir la posición financiera de la empresa en un punto específico del tiempo. Nos sirve para identificar el estatus de los activos, pasivos y el capital. Bueno, ahora como se muestra en pantalla la tasa de crecimiento pesimista del 3%, pues básicamente nos enfocaremos en la tercera tabla, ya que las dos anteriores pues son básicamente se ocupa para la tercera, así que son ecuaciones que literalmente se muestran en que son de que ventas menos costos de ventas, materia y así, pues o sea, se van haciendo operaciones básicas y pues ahí encontramos el periodo, que es el tiempo que va a durar, que es del 2022 hasta el 2026. Y de ahí ya nos brincamos a flujo, que nos brinda la tabla de flujo de cada año que ponemos en los datos, que es básicamente es la medida del dinero que entra y sale de la empresa. Ahora, como podemos ver en la siguiente diapositiva, pues la tasa termina siendo la misma, ya que nos la muestra la situación problema. Y ya nos vamos a valor presente, que es un dato válido que permite definir una estrategia de inversión, determina la viabilidad o la conveniencia de un proyecto. Y pues siendo así, cambiando a la siguiente diapositiva, ahora explicando el VPN, que pues este es con el fin de poder hacer comparaciones correctas entre flujos de efectivo en diferentes periodos a lo largo del tiempo. De misma manera, pues de las tres tasas de crecimiento, el que más nos beneficia sería el que tuviera un mayor rendimiento, o sea, que tenga más alto el valor, ya pues que obviamente a todos nos conviene pues tener más dinero. O sea, siento que raramente alguien se fuera a una inversión, o sea, una ganancia más baja, teniendo las posibilidades de hacerlo con la más alta. Y de ahí nos vamos al TIR, que el TIR nos muestra más que nada un indicador de rentabilidad de un proyecto o inversión, que aquí sería pues un proyecto, que también se puede decir que una inversión dependiendo de cuál será nuestra propuesta, que pues mientras mayor sea el TIR, pues mejor rentabilidad tiene, que eso como se muestra de igual manera se puede notar que en el 8, que es el optimista, pues hay una gran diferencia. Y ya pues por último el periodo de recuperación, pues es más que nada un indicador que mide en cuánto tiempo se recupera, y pues como se muestra aquí es de 254 días redondeando. Y ahora las fuentes de financiamiento, yo decidí investigar entre estas cuatro, que son de los bancos más seguros de México, que son Banregio, Banbajío, Santander y Banorte. Yo decidí pues que la que más me conviene o que le conviene a la empresa, por decirlo así, yo les recomendaría la de Banorte, ya que tiene una tasa de 12.2, que vendría siendo la más baja entre todas, y aparte me cuenta con como el beneficio de que no tiene comisión por apertura. Y pues de misma manera, como se nota en comisiones, nomás un leve por ciento de 1.5, y aparte lo bueno es que es de 12 a 60 meses. Como conclusión, les recomiendo Providencia irse por la tercera opción, ya que muestra un VPN muy alto y la TIR de igual manera muy alta, que pues como ya mencioné, es algo muy eficiente y muy rentable, por decirlo así, ya que mientras el VPN sea más alto, pues eso genera más ingresos, y de misma manera el TIR, ya que me genera el rendimiento que está teniendo la empresa. Y pues obviamente me imagino que ellos quieren irse por el mayor rendimiento y mayores ganancias, ya que como se sabe, este tipo de empresas nomás tienen una corta duración de 2 años en México, ya que terminan por cerrar los establecimientos. Y pues obviamente Providencia quiere seguir con el legado de su familia. Aquí les muestro las bibliografías que se utilizaron en toda la evidencia, y muchas gracias por su atención.